Aquí. ¿Vende esos peces, don? No, ya no, varón. ¿Por qué? ¿Por qué no los vende? No, es que ya me los encargaron. Ay, ya Sí. están vendidos entonces. Sí, que lo llevo para 3 personas. ¿Para quiénes son? 2 doctores y un profesor, fíjese que me los encargaron ellos. Para yo no, porque con todo gusto se los vendiera, pero ya no puedo. Ellos no agarran entonces, varón. De seguro que no, porque fíjese que ya días me los están encargando, pero como no me había quedado tiempo de venir, No, así que se los vine a agarrar ahí, estos animalitos. pero quizás para pupusas los quieren porque son chimbolitos pequeños. Así que ya salí del encargo con ellos. ¡Listo!